Arkoi niphai 31 Durmi arni adap porphai 11:30 AM pen pangcheng ponsi rong asar kehot alo ron pon. Labangso amei kachari pon abang akehai Bidu Bey lapen alohi kedeng pon abang akehai Bapuram Rongpi atum pensi chepahemphu ponlo. Nilip arlo kadokave rong asar kedo-an aphan rong asar kehot alo kepajir pon along manpeng alohi akehai Pabitra Rongpi, MAC, KAAC Diphu ahin pensi chetongdun. Lapen rong asar atum amethang ajakong kachini pen methang Karbi aron atang pen rong kalana thek pameji aphan ahirjume ta pajirdun lapen bidi sore keme anta chepachoi pon. Rong asar kehot alo keron pon ahut MAC Pabitra Rongpi pen ta man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta kachoro alamthe pale pon. Athe CEM aning karjang lapen Karbi rong asar aphan kachinghon ateng pensi sai do-an ta klem pon longlo. Lapen CEM keja kemesen ajok pini Karbi rong asar aphan kehot alo keron pon long ke alangli ahirjume lo pusi MAC Rongpi asangho pen CEM aphan ning kachingduk alamthe ningje pon. Rong asar atum kehot alo keron pon pen kachodengdun long apot ning karong lapen ning kangsam alamthe chepachoi pon rinti. Labangso amei along akehai Boson Rongphar, Deopani College Principal, BJP Nilip Mandal Chunbang Rilipson Teron, ex VDC Proben Tokbi lapen ke-ongdung Nilip arlo rong asar atum chetongdun. Nilip pen Kolom Sing Teron, News 18 Diphu. Constituency MAC sir, Sir Pabitra Rongpi, alangphan sitame Karbi apoho pen karcho hi aphan bangsi. Ilitum nim rokom do. Anparta ilitum kosonsi rong chari nangji ma, kosonsi bisar bitar nangji ma, lahai aron ta ilitum methang do-et. Mikir Hills Autonomous District Administrative of Justice Rule 1954. Laso ateng pen Rong asar, Nilip rong asar amei pen, aru pen alangtum patirpi pon. Kedamtang aningkan nelitum Taralangso along village court chairman aputhak nelitum ke Taralangso along labangso appointment letter ron ponlo. Tame ilitum havartin along ilitum labangso alo ron pon longlelang. Lasi pini puthot Nilip ahavar rong asar keja atum pen chingki chethan pensi pini ilitum formalities kori pon longlo. Lasi Nilip along kadokave bang 152 an rong asar do. Lasi alangtum kadokave aphan sitame labangso appointment letter pi longlo. Lapen labangso appointment letter ke village court ke lahelo, ilitum Autonomous District, Mikir Hills Autonomous District Administrative of Justice Rule 1954, paragraph 4, laso ateng pen Constitution along kedo, Sixth Schedule along kedo, labangso itum methang rong kechari chalon, methang arong bisar kitar kadokave keklem ponji aphan isi Constitution along itum along isi jakong nangpitang do. Halaso jakong abang ilitum communities pen rong asar aphan la-an aningkan pi longlelang. Lasi pini ilitum choro nei, ilitum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kamatha pon itum kadokave aphan mesen, ilitum alangli kabor-i pen ajok rong asar atum isi memorandum nangpilo, 2021 aningkan February chiklo isi memorandum nangpilo. Laso ateng pen alangli loge loge council along chingvaisi Assam Gazette Governor pen isi notification nangpilo July achiklo. Lasi laso ateng pen council aphan order nangpilo, laso ateng pen council atum formation of rong media akorte atum bifek pini nelitum rong asar amei aphan karju pon atum aphrangsi akiro pilo. Lahelo pini rong asar amei along, kehok alo keron amei along ke nelitum akiro kepi nangkok ke lahelo 1954 aningkan pen rong asar atum amena amena arong along kechari kechalokji ajakong ingbodet aniyom asonlo. Sitame pini arni ke Autonomous Council kechari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen anparta Team Karbi Anglong lapen anparta dak Nilip along sitame local MAC akhai Pobitro Rongpi alangli Nilip along sitame kecharipon keme pen ajoksi pini nelitum Nilip angkang along la rong asar kedo-an atum aphan epak epak lason amena aron ateng Karbi atum khei kangthim, jutang kangthim, lapen lason athaksi mena ajakong do nangji pu lapuson kachari long lake nelitum government kachari, Team Karbi Anglong atum aphan nelitum jasemet pet pen akero pilo. Pini nanglitum labangso appointment kelong pen labangso ko-an ajakong ardi doji pu ning chethe do? Labangso ardi abangke nelitum chingki chethan ponthupo, mane nelitum aphan alo nangpachi-ot longchot la kalidet nangpo. Nonke rong asar atum abang chingvaipo, alo longlo pusi jiniki ladak kedo aron atang adhikar an abangke nelitum chelong nangpo. Lapen anparta company jongsi rong rup along kachingsai kachingvai do nangkok pen lo tangte la akaprek organization atum nang